Аһыйан, ыҥыран, айманан, бу ааһар күөх сааһы туппаппын. Хаһыҥҥа ылларбыт сэбирдэхтии, аны мин эдэркээн буолбаппын. Билигин кыраттан долгуйан, сүрэҕим нүөлүйэ түспэккин. Хатыҥнаах хампа күөх дойдукам санаабын кучуйан илпэккин. Уоскуйбат мин кутум иччитэ, тойугум дуолуттан эн куоттуҥ. Ханнаҕын, ол санаам күүрээнэ, ол иэйим халаана ханнаҕын. Ырам да билигин ырааппат, олоҕум түһээтим дуу, тугуй, тэтэркэй сарсыарда эрдэлээн, мин дьолтон күрэммит курдукпун. Бары да, бары да барыахпыт, көмүс дуй тохторун сырсаммыт, ол иһин мэлдьитин алхаҥҥын бу тыллаат кэхтэри күүтэбит.